Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube, jumpa lagi di channel Barokah Mebel Online. Pada video saya kali ini, saya akan bercerita bagaimana cara saya melakukan proses finishing duko warna putih super white gloss dan menggunakan komponen bahan dasar nitroselulosa atau NC. Alat apa saja yang saya pergunakan dan bahan apa saja yang nanti saya aplikasikan, simak terus video ini sampai selesai. Yuk bantu channel ini agar terus berkembang dengan cara klik tombol subscribe dan tanda loncengnya ya. Like jika Anda suka dan share video ini kepada rekan-rekan Anda jika menurut Anda bermanfaat. Tonton video ini sampai selesai agar Anda mendapatkan informasi secara lengkap. Selamat menonton. Setelah kita aplikasikan cairan anti rayap, kita jemur supaya kering. Sebenarnya sih sudah kita oven ya. Ini bahannya kayu mahoni, ini rangka galaran atau frame support matrasnya, ini wood. Setelah di treatment sama oven, nanti kita lakukan proses tahap pengamplasan. Silinder pad sudah saya lem dengan amplas grade 180. Kita langsung pasang. Kita putar aja menggunakan tangan sambil kita tekan, kita lock cukup kuat, udah bisa kita
terhubung seperti ini. Ini permukaan setelah dibuka itu kasar, jadi perlu kita gembur. Kalau yang permukaan ini tidak besar. Jadi gembur yang saya pakai untuk santolan ada 2 komponen, santolannya sama benar. Nanti untuk khusus karena ini permukaannya tidak rata, jadi saya harus angkatkan menggunakan benar dalam wadah bubur. Nanti aplikasinya pakai kuas kecil. Yuk kita lihat bareng-bareng prosesnya. Nanti kita parutnya.
Sebenarnya apa sih itu Duko? Ada yang tahu? Yap, Duko adalah salah satu merek dagang dari industri chemical dari DuPont de Nemours Incorporation yang berdiri di Michigan, Amerika Serikat sejak tahun 1802 sampai 2017. Dan mulai dari 2017 itu, DuPont bermerger dengan Dow. Produk DuPont Duco dikembangkan pada tahun 1920-an untuk line produk-produk cat otomotif. Duco adalah produk cat berbahan dasar nitroselulosa atau NC yang dibuat dari ekstraksi serat tanaman yang memiliki sifat reaksi cepat kering tanpa melewati proses oven seperti poliuretan atau PU. Cat Duco sendiri ini memiliki sifat fisik close pore atau menutupi pori-pori media sehingga hasil akhir menjadi mulus, rata, dan media asli tertutup. Dari sinilah berkembang istilah di Indonesia bahwa Duco itu merupakan cat close pore yang menutupi pori dengan hasil akhir mulus dan diberi nama Duco. Walaupun bahan baku yang digunakan bukan dari bahan DuPont Duco, melainkan beberapa brand baru yang menciptakan bahan serupa. Untuk selalu melubani bagian ini biar dia turun ke bawah. Sekat dulu pakai kain bal untuk tampung bagian dalamnya, terus kita beri sedikit thinner biar bagian dalamnya ada debu-debu sedikit atau apa dia keluar, dia tidak menyumbat semuanya.
Oke sahabat YouTube, sekian dulu untuk video saya kali ini. Jangan lupa klik tombol jempol ke atas jika Anda suka. Share video ini ke teman-teman Anda jika menurut Anda bermanfaat. Subscribe sekarang jika Anda belum subscribe agar saya selalu bersemangat untuk membuat konten berikutnya. Klik juga notifikasi lonceng agar Anda selalu mendapatkan notifikasi dari video-video terbaru saya. Jangan lupa juga untuk mengirimkan kritik dan saran Anda di kolom komentar agar saya selalu bersemangat untuk memperbaiki video-video saya. Semoga video saya bermanfaat bagi Anda. Terima kasih. Sampai jumpa.